Kardom, pini neli lam thanbang Phili Jirso Timungpi, pini birta angton pen arju-ik tha. Kritika Teron Langnepi handicap akeso kacholong lok ajok asarbura asarpi atum sitame kasiksak asonsi dolo. Paipai niphai 23, 2023 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Police Station keparlo Deithor Lokhiram Tokbi arong amekar Rupsing Langne lapen Basapi Rongpharpi asopi akleng Kritika Teron Langnepi handicap akeso kacholong lok pen ajok api apo atum sitame kesung kachetong nang. Monit akai along ke kaporhi pen chenglok kelun kekan kaprek kaprek avarsai voreng avarsai keklemsi ning kehang. Lapen pinso punon arloso punon sitame achor kachiri akenangsot lapen hem rit choboche cho-arche sita ning kehang sitame monit akai along jongsi katora dokok pulote ning arong dun thekthedetji. Lasonsi Deithor Rupsing Langne lapen Basapi Rongpharpi asopi akleng Kritika Teron Langnepi ta katora mate handicap akeso kacholong lok ajoksi ningkan 18 lo bangso asopi sitame dam thekthedetlo. Lapen ari akeng sita thiheklo. Lasi pining anke ingdeng throk anke lapen ke apai atumsi school hem an wheelchair pen kethondundun kaike apor pusitame lapen kaporhi anatthu ta aning hangpik lapen kaporhi kaprek asai ta klemponbom. Lake buhi achet pen mir selam ponpon lapen mo porhi-olo pulote singer mate lunse pisi kacheman kangtung pusi chethanpon. Karbi lam arjan cheparjan abangphu atum aphan ning kedok mate shooting anat kethek a-talent anat ke Bijoy Lekthe aphansi aning kehang pusi chethanpon. Lasi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, Deputy Speaker Doctor Numal Momin atum aphan sitame choningri pon nangrap vek tha pusi birta alamsai birta achatai along pen choningri pado. Lapen ke local MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan ta choningri pon nangrap vek tha pusi choningri pon. Deihori pen Amos Ingti, NE Hills Today. Phone along ke. Phone along di? Oh, phone ta bel thek di? Oh, phone along la YouTube along, oh, langsi YouTube. Lahai kapunilo di. Oh, ante la ta kalang bo di ho? Oh. Ala ke kopilo kaso ho? La iri chekok. Iri chekok po di. Oh, iri chekok po di. Ante nang laso mir do-olo ma la-an vel la? An vel. An vel di. Ante nang jirpi atum aphan mir kachipiji so ma nang namdunji puson nangphan nangpu. Nang-arjuji ma? Nang-arjuji la. Nang-arjuji lang di. La bang do bo ma ve. Dolo. Lake dolo di ho? Lake iri chekok po di, lake nang jirpo. Nang jirpi atum aphan di. Inut nang-arju bang ke dolo. Nang hala kebonai ako pune nangpipo. Mane kebonai apot nangpipo pu jalo ma? Kopilo mir si, mir kebonai apot ma, ma laso apot lo ho? Mir. Mir di. Ke lake nangkhor di ho. Lake nangkhor lo jo, akhor ta mepik jo. Jo, akhor ta mepik jo. Jo, lake la kaso hedi jo, kaso class along ketong lo, lapen homework pini ni ketong lo. Damlo ante. Dak hem pen school hem an pali rok kopi pensi kedam damlo? Kangdoi cycle pen. Kangdoi cycle pen di. Ante laso kangdoi komatsi nangkangdoi ponponlo? Nepei si kangdoi. Oh, nangpei pei nangkangdoi ponsi, anke juda school hem nangthonkoklo di. Ako juda school hem pen ako dak anlo di. Oh, dak an. Ante nang pining ko-an class lo? Class 6. Class 6 lo di. Ante nang aphrang ansosi kangtui kaporhiji nangning hang-ulang ma? I hanglang. Hanglang di. Ante la school pen akaprek kopilo nangning hang ke? Kelun ma kekan ma, ma tangte thengsong nangkai lo. Ne ke, ne kelun ne ning hang. Oh, kelun di. Kelun si nangning hang di. Ante nang kelun nangning hangpik di, kaso. Ante labangso nang la nani pini bang hem son ma dak hem sitame lapuson lun dunlo ma? Oh, lun lo. Oh, lun lo. La block along bang nangkehang meeting along. Laso nangkehang along ta lun palunlo hadak. Kalang ma ante nang president ta longdunlo hadak. Oh, choro lo, ante nang laso meeting along sitame lun lun dunlo ma kaso di. Ante juda kopilo nangphan ke nanglang pronglo ma? I. State angsong si nangphan nanghang ma? State angsong la kangso. Oh, kisi iti, oh, ja, kalang he. Tame juda si nanghanglo di. Ante labangso kelun apot kopine anong-e mate prize kelongdun do ma? Longdun. Longdun di. Longdun do. Ante nangphan nanglang arat atum aphan nang adi-o lun parjuji ma dia sab ba? Lun. Aling alun tame to parju tha to nangning arlo pen nang pisi thek ma. Chepachongji Hemphu ne nanglong. Kengkam kimi ne pachejor long tha. Tovar kimi nephan japon tha. La-an avelo di to choro lo lake Arnam alun lo bo. Oh. Oh, lapen nangthengsong, mane, lapen la lun pen kaprek kopine, nangri pen kabonai lapuson ta do ma? Oh. Ah, kopilo ne kabonai ke? Nangri pen jo. Oh, lahelo di mir. Ba, jo, lake jo mir jo de, kemeso kali jo. Lake nangsi bonai ma, komatne nangrapdunlo ho, kaso? La neli nuesi kabonai. Oh, nang nuesi. Sitame amethang amat dunver thekthedet. Thekthedet ajoksi. Lapen nelitum ta chongdak di ta hingno dak apotsi hedi dunver ta thekthedetlo lapen haladak lake thur thekthedetlo pusi ingnidun aret ta un-e. Un-e, lasi hopta pen nithom ba niphli anpar ke dundun un-e. Padun thekthedetlo. Padun thekthedetlo. Ba ahut pen ke nini la ingni aret te lason avam ta sudet, ari akeng ta sudet. Lason titi masi class ta regular dun un-e. Un-edetlo di. Lasi lapulo. Kachiningridun kangtung abang ke lahenlo. Laso oso kecharli aphan ake aning hangpik sitame kaiketa regular kedun thekthe mati. Apotsi nelitum kethon kevan ta kesung dolo. Lapen class ta regular dunver thekthe, lapen ingnidunver ta un-e apotsi nelitum la tuition pen neli pi nangkok, anke tuition kepi ta khoros nangkok. Lapen anke tuition ta methang kedam thekthelo. Anke hemsi kethan a teacher chehang nangji. Apotsi neli chiningridun kangtung abang ke lahenlo. La tuition pen neli kecharli aphan sita akerap chohang do, oh, pite pusonsi, ke pinilo ning hanglo, mane chohangdunlo, lapen hini abang ke lahenlo, laso oso kacharli nangji aning kehang ason dokok pen ajok nelitum ta thang avarsai ta ave kachilanaiji aphan anke. La inut amonit ke laphan kaita onut dak. Onut dak kalang. Inut ke lang nangkok. Apotsi nelitum isi kachiningri kangtung abang ke hini abang ke lahenlo. Nelitum isi dukan kechikim do hala hospital athengno along. Lasi ladak dukan jongsi nelitum bilo, akerap nangpidun asonte nelitum laso oso pen nelitum sitame dukan dorapet sitame nelitum lapu sita. School pen, oh, school pen sita tebok chetlo. Oso sita neli chelangdun bom longpo, lapu sitame dukan ta dobom pulote, anke pupu sitame isi akejoi ason longpo. Oh, lasi. Anke pu nanglitum hem. Lapen ajat sita Arnam si chinilo pusi neli la chiklo jonpho pen laso oso amahang thekthetik anke neli Arnam aphansi hodailo. Mane chuchi, neli son chuchi junji pensi neli Arnam kardom pensi chehodailo. So amahang kethek lake hem alongsi amahang patheklo, mane la Arnam chordom pen ajoksi Arnam akangjinso pensi a-oso sitame neli sitame. Hemtun along abang ke lapulo neli abang, lapu sakori puke kali kachongdat hedi sitame lapu asa nathu si neli ke chongdatdun bom non amat ke. Neli hem asor ke ave lapu kheti ok anchot la. Kalang di. So abang ke non class 6 si charli bomlo, ME school lo. Ante men lake Basapi Rongpharpi. Aphrang bihek angko abang ke nelitum lason kibu pen lok si keponlo. Amatsi aphi abang ke kibu ke un-edetlo. Amatsi ladak la school along sitame lason visit kevang dodo angsong pen atum hedi. Laso ahut vanglo, laso ahut si chethandunlo, amatsi latum dak block Chokihola along nangphalo. Haladak latum aphan ahut pen latum health check up haihai ahut sitame nanghang si nelitum pondunlo la block along hedi. Amatsi haladak pensi latum Laso asaiger abang. Kangdoi pon aho ajaton abang halatum si hadak Chokihola block si nangpale bomlo. Lasi haladak pen dak an nelitum si che-en dam damlo. Lasi haladak pen dak an kechevan ta asap kasiksak kedo. Laso so non ke ningkan 17 kejok-etlo. Non 18 suli bom. Kalang. Oh, laso so lason kacheplang ke lason henlo, mane ili isi ke Karbi atum ke bang pu inghong ak puta asap dolo. Asap do di. Lapen isi abang ke lasonlo aphili ahut sitame chiklo jon pho ahut an. Lason pilo, ili Karbi atum ke thenglo han churi nangkok mati di. Kalang. Amatsi theng en damlo, amat neli kethur ahut si laso so aphan lapu ini berup aniyom ason hedi, asin chetheklonglo, amatsi hem vang pen ako chethanlo, dak prayer center Healing Baido along ta damlo, amatsi an-eji bo puson si nangpudun, amatsi pinilo hem vanglo, lapen lasonsi la hingno daklo apotsi asapsap ke la bleeding chomlo la chiklo jon pho ahut hedi. Amatsi neli bang kadokave ta chethanlo, mane Miri Baido halaso ahut alangli prayer center alangli keklem ingtang-o ahut. Amatsi dak kardom jakong the-o pu pen ajoksi nelitum hadak nelitum nejirpi atum pen bang kethom, neli pen bang kethom an lapu damsi hadak dam kardom chohang dam pen nangthanlo. Laso so ke nang bide rinot hingno daklo pusonsi neliphan pulo. Nangli pini not hospital le damra laso so aphan ke binolo abortion kori nangpo pusonsi neliphan kardom pen avijon. Halaso ahut ke ultrasound ajat pu ke avedetlo. Avedet ikla. Amatsi lasonsi Miri Baido neliphan thandunlo. Amatsi neli hem chevang pen kadokave alam chethanlo seta halaso ahut ke doctor ahin kachelang pu ke lapu-an kachihung ta ave. Lapen non alom ason ra ASHA atum do pen ekethan ekimum puta halaso ahut ke ave. Ave. Amatsi neli ta dak arong ke nangkele cheng apot jirpi jirpo thang kachechinidun ta ave. Ako puriar kadokave aphan le neli chethanji seta halaso ahut ke phone puta avelang. Kalang. High school hedi, laso EM sir Richard Tokbi aphan nangtheklonglo ma? Oh, batai si theklong. Konatlo theklong ke? La hospital lo. Oh, hospital kevang ahut si theklonglo di? Oh, batai. Ante la phone along ta theklonglo ma? Oh, phone along ta. Phone along theklonglo lapen abang areng ta la hospital along batai si avelang? Oh, batai si avelang. Oh, ante. Ha, nening kachingsam e badminton si. Oh, ahut abang neli bang pulo. Kila. Nang nangkeng avedet apor school kedun ta dikdar, lasi school abang adun nanglo. Oh. Pujalo neli pu. Setame kroikredetlo, setame oso abang. Kroikredetlo oso abang. Neke school dun, neke school charli pujalo. Kala, kala, kala. Kopulo ma kethondun pujalo ke bihek ko ke sarpi abang ba ponsi thondun dun jalo. Thon. Nonke, nonke, ke non abang ke chotlo. Dam amit ke ba pon ta un-edetlo, nonke ardi dokok. Ardi dokok, asep do ikoklo. Asap ba kedam ate lake, avelo la iri an ta so. Mane arta dolo apot, asep ta dolo hedi. Lalo. Anta te nangli hin. Lalo la kethon kevan aphan la pini asap bak laso kethon kevan aphan asap joi ke iphan ko pini son bak. Nangklem pi asonte. Tolong ke. Bisen, pujalo ya. Akeng katekok atum scooty sita melo. Non alom ke kaprek kaprek pini ne. Abar sai pen ta do ke la. Lasi la-an cholo neli kachiningriji abang ke. La. Te nang hem oso mar ke bang ani lo? Bang hini. Oh, non dobom hini. Oh, dobom inut abang ke hostel si dokoklo. Hala pining class 8 lo. Oh, oh, oh. La alangli si akleng ma, ju la hostel dokok abang si akleng iklo? La abang si aklenglo. Hala hostel do abang ke akibi abang lo. Tangte nangli non alom ke, non amat ke te kopi asai si klem ikbomlo? Neli klem ke lapu auto barak si chevek bom, akaprek ke. Thang dave neli. Auto chevek pensi nangli hem, hem atum si chelana lapen labangso oso aphan sitame lana ikbomlo. Oi, lapulo. Han sang lapusi chonam bomlo, sap sap lapusi. Sulibon. Kalang di. Nangli men chethan ik. Neli men ke Rupsing Teron.